Hola, bienvenidos a nuestro programa de radio sobre la cultura islámica. El día de hoy hablaremos sobre algunos aspectos de esta cultura tan variada y fascinante. Hablaremos sobre el origen de esta cultura. La cultura islam surgió a principios del siglo VII y comenzó a predicar una nueva religión monoteísta. El islam, esta palabra significa resignación a la voluntad de Dios. Otro aspecto importante son las festividades, ya que el Islam solo reconoce dos fiestas: la pequeña fiesta de la ruptura del ayuno, que marca el final del Ramadán, y la gran fiesta del sacrificio, que marca el final de la peregrinación. Algo que también caracteriza la cultura islámica es su lengua y vestimenta, ya que la lengua árabe es un elemento central de la cultura islámica, pues también es hablada en otros países musulmanes. Y la vestimenta de la cultura islámica es tradicionalmente conservadora. Los hombres y mujeres generalmente llevan ropa larga y ajustada, con una capucha o almalafa, que es una prenda que cubre la cabeza para taparse el cabello. Coca-Cola, más diversión, más sabor, más frescura. Coca-Cola, la marca de temporada. Un aspecto bastante extenso es la cosmografía islámica, y todo empieza gracias al griego Claudio Ptolomeo, cuya obra Gemale se tradujo al árabe como Almagesto, nombre con el que ha llegado a nuestros días. Sin embargo, los árabes no se limitaron a aceptar los principios de Ptolomeo, sin más, sino que cuestionaban haciendo sus propias mediciones, tablas, cálculos y en menor medida observaciones, mejorando datos de Ptolomeo. Interesante, pero uno de los temas más interesantes son las tradiciones islámicas, porque algunas costumbres allá son muy raras, ya que son muy distintas a las de nosotros. Entre algunas de ellas se destacan los siguientes. Los musulmanes deben de cumplir al menos una vez en su vida el pergaminar a la Meca, que les comenté hace poco. También allá no hay sacramentos en el Islam, por lo que los niños son musulmanes desde su nacimiento. Un aspecto muy importante es la gastronomía. La gastronomía árabe se caracteriza por el cumplimiento de normas dietéticas islámicas, ya que especifican qué alimentos son halal, es decir, son líctios, y cuáles son haram, líctios como la carne de cerdo, reptiles o las bebidas alcohólicas, entre otras. Por último, pero no menos importante, ¿qué localización geográfica posee? El Islam se difundió primero por el suroccidente de Asia, el norte de África y España, con excepción del sur de España, que fue ocupado por los musulmanes hasta el siglo XV. Los demás territorios han conservado sus unidades religiosas. Eso ha sido todo por nuestra parte. Esperamos que hayan disfrutado de nuestro programa. Les invitamos a seguir explorando esta rica y diversa cultura. Hasta la próxima.